Chibwenzi cha Rebecca ndi Maki chinali chibwenzi chotchuka moti panachitika chitomero chodziwika bwino kuti anthuwa akwatirana chakusogoloko. Onsewa anali anthu oopa Mulungu. Muli bwanji? Tinoka inu. Kama makolo kunyumba ali bwanji? Ali bwino chabe abambo kudwala. Tuyafuna kuchira kwa changu njitu. Okay ziko. Basi feri kupita kunchito uko. Okay. Ine nichoka kumona zanga. Okay. Imani ngomachoka kunchito ndimafuna kubere kunyumba. Okay. Palizo liliambirana. Ndikupesani njitu. Okay. Zikomo. Mwenda bwino. Zikomo. Maili nini? Maki. So siya Maki. Yukhala bwanji kuti siya Maki. Ngasa munagwizana zona kuti mpangise ukwati. Maili nini umanga siya Maki nyumba. Ikhala bwanji usakhala Maki popeza mudzimo semu anthu akuziwa zona kuti webwezira koni Maki. Ndezi utheka bwanji mimba yosakhala ya Maki. Zikutheka bwanji. Amayi mimba ndiyochokera kwa Mulungu. Ndiyochokera kwa Mulungu? Amayi. Ine Maki sinakuzane naye solo. Nduze chilungamo inakhala malaulo pa moyo wanga. Amayi ndikhulupirireni ine sinakuzane naye. Chifati mudzimo semu na anthu akuziwa zona kuti iweyo bwezira koni Maki amene timembekezera kuna kuti uzapangise naye chani uzapangise naye ukwati. Ndiyo pezikona kuti kunduzona kuti uli ni mimba ichokera kwa Mulungu. Malaulo atu ameneyo. Amayi nakankurani nimene zakhalira basi. Zinakhala bwanji kuti iwe uzozona kuti mimba iyi ndiyo ichokera kwa Mulungu. Zinakhala bwanji? Nakodabwa mwezi watha sina sana. Ndiyeno after zimene zonso kunabwera ngelo akundiyankhula. Akundiza kuti ndisaraira isachose mimbayi ndiyanzimoyera. Olo ntakamuza mwamuna ngatani avomeza. Ndeko mano sinkuza kuti apapa ndikakamfikira iyeyo akandiuza zotani akandiyankhazora lisikuziva. Yesu namuze? Sinamuze. Okay. Apapa tu mwana wangeti Rebecca chomwe nene ngakuuze teti limbikire kupemphera. Kumvesesa msanga kwa mayi yake a Rebecca kunawathandiza anthuwa kupanga chiganizo cha mphamvu, chiganizo chimene sangachipange regret. Komanso kuopa kwawo Mulungu kunawapanga anthuwa kukhala angwiro kupeza kukonderedwa pamaso pa Mulungu. Asema ndakuyitanira kuno mafuna ndikuuze palizokambira. Khani yake ndionera kuti mwezi wathawu sinasambe so ndi mimba. Mimba. Kusozoto kumana mzoto kuzisunga kumbali kukudyesa kwa anthu ena. So Maki sinadyesera kwa munthu wina aliyense ine. Sinakuzane ni wana wina aliyense. Unamiza ineyo kuti ukuzisunga ufuna timangikayo ukwati. So Maki komano. Mimba imene siyanga. Mimba imene siyanga. Yusiasi. Maki izi zilizona ndikhulupirire. Mimba imene siyanga. Mimba imene siyanga. Komano zinthuze chilungamo Maki umaliziwanso. So nabe kusubiri na iliyonse kuti ndekuti umanenda yasi. Mimba imene ndikukana siyanga. Maki singakwende mwase. Ngwana mimba imene siyanga. Maki imene ndimakukondera ine ndikakwende mwase zona. Mimba imene siyanga si. Chonde Maki. Ukwatu azikabijani. Ndina nkazikhala bwanji angatsambalire mimba indani. Ubweza tujambiri ni sinakumane kwa usiku liliyonse. Pano kunuza kuti ni mimba. Inde jabu ndivomera kuti sitinakumane. Komano munthu ine zapezeka kuti ndini mimba. Si. Zakhala bwanji ni? Okay. Chinachilika ntonena kuti usiku ntagona ndimalote seba. Ndimalota angelo akundiza kunena kuti mimba imene ndisachose ndiyanzimoyera. Ndiyeno sindikuziwa kuti pamene popo zikhala bwanji. So kumuseki bambo wa mimba imeneyo. Sine. Okay, jabu. Mimba.
Mimba yo ndi anu. Mina yangu amuna amatenda kufasa kwaje kunde mina yangu msho. Kodi zingatheketi chibwezi kana zokuti changoyamba tusanagonane po mkazi kumakanena zona zokuti ali ndi mimba. Nzona? Ife zivimvekera bwanji. Ndiye muzithandize tunokha. Paye feso takulangiza ndatopa. Maki. Yes. Sana kuna mizili. Ndede tithandizana bwanji muntu sakudiyanka. Ayanka me yankara yanya. Ayo mzuri. Kungakanatuza monga ife abale acheti. Mwina timuthandize pa njira ina yake. Ineno koma china ndi china. Zake zomene zingakhalire ine ndatuluka muzisandikhuze. Monga ine nche mwale wanu wankulu. Nkhani zanu zisandikhuze. Ndipo zimene zopepera. Kuti ifeyo timakudalira iweyo. Panopo kumapanga zopusa. Tiona kulupanga bwanji. Zinthuzo. Amaswera bwanji. Ashe mnogani. Asu. Amuna mkashi. Chani. Mwana mtu wembekezi. Wamuna. Okay. Basi nani tunajivumeleza. Naloteshedwa. Azimwe ya nani lotesha. Kuri mimba yene saikane ya. Nechalira kuja. Nazo mimba yene saikane. Suna gone ni mamuna ali yesi. Okay, jabuni. Ndezi kala modani. Okay, ababa ndibanga fast kuti ndikauze anthu akwathu. Tipangeza madongoso au kwati. Kuti bwina sakali chitozo pa banja watu la yondini. Okay. Ndo kuganiza kunena kuti ukwati uchitika liti kapena wanu wabwera liti. Zibindi ndibanga pompano. Weekend ukwati uchitike. Kuli mimba ikamazaoneka zakali wendine tibanja kale. Pasakali chitozo wendine. Okay, jabuni ziko mukumpesesa. Okay. Kunja kwa sababu nguda. Ndio kwenda ukafika ntaya bila kumpa kwana. Okay. Ndio kuna ndio mpejinto jimozi. Mko. Okazendi kwadira. Ndikufuna tisagone mara mozi mpaka mwana zabadi. Okay, chabwini. That's the phone ndio zizi chimozi. Yazabe mwana wankazi zina zakali salon. Okay, zakumbo. Wabonda yokaje. Potengera ndi zolembera zimene ziliko ku dziko lino lapansi, Baibulo komanso Qur'ani limene limagwiritsidwa ntchito ndi anthu ambiri limavomereza momveka bwino kuti Yesu Khristu anabadwa mopanda mphamvu ya mwamuna, ndipo izi zinachitika chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Oyera. Koma tikatengera ndi Baibulo molimvesesa bwino, timakhulupirira ndithu kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu amene ali Mulungu mwini. Pamene tikusangalira Krismasi ya msiku la lero, bwanji ndipemphe kuti tikhale bwino ndi anzathu posatengera chipembedzo chimene tili. Kaya ndife Asilamu, tiyeni tafunire akhristu zabwino posatengera kuti tilongole nawo kapena tiwanyoze ma social media kapena makomo mmene tikukhalamo. Hi guys, zina langa ndine Rebecca. Zikomo kwambiri chifukwa munali pamene mukuona episode yathu ya siku la lero. Tikupemphaniso wiki ya mama mudzakhaleso pamene tikutulutsa episode ina. Yeah!